Guys, jangan lupa ya dukung channel abang gue, channel Bang Toing. Kasihan dia, udah jelek, hitam, buluk, pengangguran, jomblo lagi. Pokoknya sublek ya, like, share ya guys. Oke, bye. Ayo Ki, petir Ki, aku sangat merindukan petirmu Ki. Akhirnya petirmu menghampiriku Ki. Buset Wer, lu lagi ngapain Wer? Buset, kagak Ing, gue lagi ngadem aja nih. Tapi gue mencium bau-bau petir Zeus ini. Anu kali ono, itu apa? Jujur aja Wer, lu lagi main slot kan itu? Ya ketahuan dah gua. Kan udah gue bilang Wer, lu nggak boleh main slot, lu nggak bakal kuat. Biar gue aja Wer. Gue iseng-iseng doang Ing, nyobain. Kalau lu sesat juga, ntar siapa yang nasehatin gue Wer? Masa dua-duanya sesat? Iya Ing, lagian gue cuma depo 10.000 doang. Lah itu lu buat duit banyak banget, buat apa nih? Ini gue habis dapet rezeki Wer. Lu habis maksud kali ya? Buset ya, kagak lah Wer. Ini mah rezeki halal Wer. Kemarin channel YouTube gue habis gajian Wer. Lah sejak kapan lu punya channel YouTube? Buset, udah setahun Wer. Makanya lu lihat channel YouTube gue, Bang Toing. Kalau lu belum lihat channel YouTube Bang Toing, berarti tidur lu kurang malam Wer. Buset, jadi penasaran gue. Ntar gue suprek dah. Terus itu duit lu mau apain ini? Iya Wer, ini gue lagi bingung mau gue apain ini duit. Tadi udah gue bagi-bagiin anak yatim Wer. Terus traktir tetangga gue. Buset dah, tumben lagi lempeng lu Ing. Emang begitu Wer, kalau kita lagi ada rezeki banyak, bagiin anak yatim yang deket-deket dulu Wer. Kalau ada nenek-nenek kagak punya duit, bagiin Wer, kalau ada rezeki mah. Ternyata di balik muka yang serem ada hati yang baik ya Ing. Buset, lu ngatain gue serem Wer? Lah kagak Ing. Tapi nih masih ada sisanya duit Wer. Lah udahlah, ganti duit gua. Ya ilah Wer, duit lu mah gampang. Buset dah, lu gampang, lah gua susah Ing. Udah pokoknya lu tenang aja Wer, taunya lunas aja utang gua. Mendingan lu bagi-bagi ke subbreaker lu aja Ing. Kalau nggak salah namanya yang ada away-away begitu Ing. Buset dah, giveaway kali Wer. Iya itu Ing. Ntar lu bilang kalau mau dapet giveaway, lu suruh subrek, share, like, terus bagiin ke tetangga-tetangga sebelah Ing. Kayak youtuber-youtuber lain. Buset dah, lu tak amat lu. Yang begitu mah jangan diikutin Wer. Kalau mau bagi, ya bagi aja Wer. Kagak usah suruh subscribe, like, share segala. Kan niat gue bagi-bagi Wer, bukan jualan. Setelah gue resapi kata-kata lu Ing, ternyata gue emang kagak salah pilih sahabat. Makanya lu beruntung punya sahabat kayak gue Wer. Udah jangan kelamaan Ing, ntar keburu lu depoin lagi duitnya. Begini aja Wer, gue bikin tebak-tebakan. Yang bisa jawab gue kasih deh hadiah buat 10 orang pemenang, masing-masing 100.000 sama kaos Toing dah 5. Tebakan apa nih? Gue suruh nebak tanggal lahir lu Wer. Boleh juga Ing ide lu. Oke, buat kawan-kawan semua nih, buat para subscriber tercinta, giveaway kali ini gue mau ngasih tebak-tebakan nih. Coba tebak tanggal lahir adu Wer. Tanggalnya aja ya, ntar jawab di komen jawaban sama nama IG. Kalau yang bener ntar gue DM dah. Batas nebaknya sampai besok ya, ntar pengumumannya gue post di komunitas. Sebelumnya gue minta maaf banget ini kalau hadiahnya dikit. Yang penting mah bisa berbagi aja nih, buat kedepannya mudah-mudahan lebih banyak lagi dah buat berbagi. Ya udah, gue tunggu jawabannya dah, semoga beruntung. Udah Wer, terusin nyelot. Terusin pala lu meleduk, modal gue habis nih. Gara-gara lu aja ngomong aja, malah gue depo cepet lagi. Deh. Buset dah, kata lu 10.000 doang depo. Emang sesat juga lu.